Ok. Haya, c'est bon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, mdjoka urangalia, na nyi mrangaliao makati yanu. Handani ndo humbushirani wakati wema, Mngu yarinike i amani, harimwa umkontsi kao, ndo nikontsiyo pvanu, hamuhadisi yanda mi na nyi makati yanu. Na humbushirani wakati wema wa kheri, randzi ngasina kiasi ya mifumo, au mfumo wa nusu pvanu, ngamdjariwo na randjia, harimwa imbawa yahatru ya Mbeni News inu, hahusu le kafa dziro kao, rilandisa rangu nde mwezi 12 ya Oktobro, hundra na pvaha, husu le kafa la Mbeni ladjiri, rangu nde makati yala hundra na pvaha. Makuswada ya ripara pvanu siku ya leo, ngamdjuao ze mbio kao ndo razenda, au razenda pvamoja ndasi nanyi, ro walio Komori, ro walio harimwa entsa na ntsa zahe dunia, ro walio hunu Farantsa. Usiku wa maudu, ngariparao, nyontsi, nyi mashababi wa Mbeni. Ra mhuu, ra mtiti, ra mwanamshe, ra mwanamme, yoka ngasina monano kirasmi, usiku wa maudu, harimwa omdji wa Kasha, hahudja rifikiri ye djana ya Mbeni, ne maudu yahatru, si wa Mbeni, hususwan ndasi mashababi. Haizo ngarimparao ni hawindji maudu, mrenge funvu. Baada monano wafanyishiha imfomontsi ralaniyo hudja harimwa ye parc ya La Villette, usiku wa maudu, bado monano walauke maudu harimwa ye parc ya La Villette, wabahundrana na mabadiliho ya mirekebesho ya ukaya, rihundrana na salle iliyo pvo la gara ya Kasha, apvo nge ridjo handza, hukaya ze ndrongoo zarundra zinu, kasura radofanya monano ya bedhwa, sha rundre pvanu rikentsi, rikentsi pvadzima rihadisi, ye maudu yahe mashababi, yahe shababi mu Mbeni, ra muume, ra mshe. Ya makuswada, ndo hundrana ne amani yaho mdji wa Mbeni, wananyasi waliho prison, wananyasi watrawa makazi rangu nde le 12 hata na pvaha, watsudjula pvahanu waliyo, rihundrane masulaha yahe Mbeni, rudjoka ye Mbeni, wo nde shababi. Sha wababa hatru, ngwao wo wa Mbeni, djapvo kao mana rilo wa Mbeni, ndapvo razalwa ni wababa, razalwa ni wadzadze, sha ye makuswada, yoka ye Mbeni maudu ike Mbeni, eka si mashababi ngasi pvadzima, ritrawa le fitina kao ndo landzo litrilwa, ritrawe mabunguo ya kimila yandzo yatrilwa, rika pvadzima si mashababi, rika konyo ndzima, rihifadhwi ye Mbeni, hoka Mbeni ndasi, si nde rizaya wapvaha, sha sisi sa rizalwa, apvo wazee wahatru kwatsuona ye avenir yahatru kawasa warizaya, si nde rizayao, si rilio wapvaha. Apvo nge ngariparanao maudu, ra mhuu ra mtiti, udjiamini ukaye shababi, ze fikira zahe zo za kishababi, ridje rikentsi maudu, rifikiri maudu ya Mbeni, rifikiri maudu yahe shababi, rifikirie malezi, ikao le twarwa mo liliyo, watukufu, keri mwambieni kweli dje rihadisi, yala mafundi, ikao ndo wakaalimisha dini ya kiislamu, kwatsudjula pvahanu ikao ndo waliyo, watrawa midji, apvo nge, ngariamino kapvatsi pvala shiyo lihundra no fundi usomesa Kur'ani makati yanu. Wo mswiba mdziro kao, ngondo warihundre, mana rivumbula wa Mbeni, nde Kur'ani. Apvo nge narimparao ni maudu, ridje rikentsi pvadzima rihadisi o mkontsi uwo, na honesa uka ngapvadjo kaya point de presse, ikao rilalika ze média, ridje rifanye point de presse, rimoneseni ze ngao rahenda rangu nde le 12 hata na pvaha, esha rumishiha ndrini, o wakoza wangapvi, o waroha wangapvi, eza rumilwe ndrini, mdje maudu mwone, mke matso, mwone ye, ani mna résumé. Mana karitsonda rafanye bilan, sha mna résumé, waheze hazi ikao ndo rafanya, no pvahanu riliyo, no pvahanu ikao nde kanyo tiliyo, mwelewe, opvahanu ikao ndo riwaswiliyo, no pvahanu randzo riwaswili. Apvo nge ngarimparao ni hakuu, mrenge funvu, zinu tsi za hangu, tsi za haho, tsi za Abudu, tsi za Saidi, zinu za hena mwana ikao udjifahari kaye mu Mbeni, udjifahari kaye mu Mbeni, na ritafadhwali usiku wa maudu, riziye shizungu shindzi sha Facebook, ridje rikentsi pvadzima, rihadisi pvadzima, rifikirana pvadzima, rifikirana pvadzima, ye Mbeni ike Mbeni, ye Mbeni yo Mbeni, yo Mbeni djana, yo Mbeni leo, yo Mbeni maudu, ngarimboshelo ni marahaba, hene mdru ikao udjorenga ye message inu, he partage mwananya mu Mbeni, he partage ra uliyo pvondze, nasi ngariparao, ze cellule pia, randzo waliyo Lyon, waliyo Nice, waliyo Marseille, waliyo Canada, waliyo Sénégal, hena pvahanu pvaliyo mwana mu Mbeni, usomo, na utsaho maesha, na ufanyo hazi, rike konyo ndzima, rike harimwa ngaridjo buwa cellule yahatru hena commission ilo pvahanu ya uhadisi, ha ufikiri ye maudu ya Mbeni, rihundrane na natija ndjema, ye Mbeni iredjei Mbeni, djapvo ilo Mbeni, idjoka Mbeni. Wassalamu alaikum, na humboshelani marahaba, eka tsi pvweza kalima, ikao wo ndami mwili, eke makalima namtekelezani pvanu, nyi wana wa Mbeni, nyi mashababi ya Mbeni, wo Mnyezi Mungu nde andjeliye ndjeni mrongozeni, eka tsi amba ndro, Mnyezi Mungu nde anikusudia, eka tsi pvweza kalima, mi tsi mtrume, mi udjo kosa, ngani mtsahoni samaha, mnirenge yo kaya. Iyo nde heli ikao wandru walio pvadzima, mdru tsodjuwa huwa ho trengweni, sha mdru rekebeshe wanu wongwana, ngam amini uka nyi mnishiliyao, wana wa Mbeni, nyi wongwana, na nyi mdjo urishiliya, nyi wongwana. Wassalamu alaikum, na humboshilani marahaba mendji tsena ha mara ya saya, Mungu ngudjo mtukuzani, yaritukuze, yatukuze Mbeni, yahifadhwi walio ho prison, yahifadhwi watrawa makazi, yahifadhwi walio Mbeni, walio harimwa ziharara, ye Mbeni redjei, rihundrane ne amani, rihundrane ne Mbeni ya Sheikh Kamaruddin, na Sheikh Sharafa. Wassalamu alaikum. 134. Comme la pizza, j'ai fait une jarre, ouais.